Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão deklara, arte marsiál ne'ebé kontinua baku malu iha terrenu tenke taka. Xefe governu hato'o asuntu ne'e liga ho kazu Cailaco ne'ebé rezulta joven mane ida mate, hafoin tuda malu entre grupu arte marsiál sira iha ámbitu serimónia hasa'e bandeira iha restaurasaun independénsia Timor-Leste ba dala 23, loron 20 fulan Maiu tinan 2025 iha Cailaco, munisípiu Bobonaro. Primeiru-Ministru hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin halo enkontru semanál ho Prezidente Repúblika, kinta-feira, loron 22 fulan Maiu tinan 2025 iha Palásiu Prezidensiál. Akontese rai laran. Rai laran. Ne'e ba oin hatene, hotu-hotu la via, apezar de nia fatin balu sei iha problema. Ne'e ba oin hatene tiha ona. Ne'e mak hatene tiha ona, ne'e karik Konsellu Ministru tiha dia 20 taka ona. Ne'e ba tema difisil. Tema difisil, joven sira. Ami na'in-rua primu. Mas nia PSHT, ha'u 77. Ita na'in-tolu primu, primu hotu. Mas nia 22. Ita haree malu nia também te faz mal. Ita ne'e maka. Balu ne'e artes marsiais ne'e, husi Timor mak ba, koitadu. Husi Timor mak ba. Sé mak ha'u respeita artes marsiais. Ne'ebé, ida-ne'e tenke ir. Tanba iha relatóriu kona-ba seguransa nian, problema, baku malu, tuda malu, nafatin, nafatin. Ne'e duni mak tenke hasai buat ida ke, ya. Portantu, kazu asalta malu ne'e akontese iha postu Cailaco, munisípiu Bobonaro, iha selebrasaun loron 20 fulan Maiu foin lalais ne'e. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.